Tysiące dnie wszyscy, którzy na mnie patrzą, wykrzywiają wargi i potrząsają głowami. Zaufam Panu, niech Go Pan wyzwoli, niech Go ocali, jeśli Go miłuje. Boże mój Boże, czemu mnie opuścił? Spora psów mnie opadła, otoczyła mnie zgraja złoczyńców. Przebodli moje ręce i nogi, policzyć mogę wszystkie moje kości. Boże mój Boże, czemu mnie opuścił? Dzielą między siebie moje szaty i rozrzucają moją suknię. Ty zaś, o Panie, nie stój z daleka. Pomocy moja, spiesz mi na ratunek. Boże mój Boże, czemu mnie opuścił? Będę głosił swym braciom